Mais qu'arrive-t-il à Marine Le Pen? Alors que les Français vont être appelés à voter pour le premier tour de l'élection présidentielle, le 10 avril prochain, la candidate du Rassemblement national enchaîne les plateaux télé et les émissions de radio. Ce fut le cas, ce mardi 5 avril. En effet, la candidate RN était l'invitée de la matinale de France Inter. Mais alors que l'interview menée par Léa Salamé et Nicolas Demorand démarre, la candidate commence à être prise par une quinte de toux. Bien qu'elle ait à sa disposition une bouteille d'eau, elle ne cesse de tousser, coupant ses phrases. Une gêne pour Marine Le Pen, qui a bien du mal à aller au bout de son discours. Devant cette situation, Léa Salamé lui indique alors « On va vous laisser tousser », dit la journaliste avec un petit sourire. Il faut dire que la situation est compliquée à gérer pour la candidate, qui présente ses excuses aux journalistes et auditeurs. Et ce n'est pas la première fois que la fille de Jean-Marie Le Pen est prise de quinte de toux en direct. Une quinte de toux en direct sur BFM TV. En effet, la veille, elle était invitée sur le plateau de BFM TV lors du face-à-face avec Apolline de Malherbe. Et cette fois-ci, encore, Marine Le Pen va commencer à se mettre à tousser légèrement, pour ne plus s'arrêter, l'empêchant donc de parler. Devant sa détresse, la journaliste lui propose alors une bouteille d'eau. Mais la candidate refuse immédiatement, « Mais je n'aille pas de verre », lance-t-elle. Si pendant quelques secondes, la tante de Marion Maréchal a eu bien du mal à parler, elle a par la suite, repris son sang-froid et a poursuivi l'entretien. « Vous êtes prête cette fois-ci » lui demande alors Apolline de Malherbe. « Oui », lui a répondu Marine Le Pen, déterminée à dominer sa toux et sa campagne. Loading widget.